Aga see
Se tähendab ütleme, mida toob teha. Et mis külad peavad seda tegema, mis külad saavad seda teha, ei tea. Et vabaerakonna sõnum on siin, et iga küla, kes otsustab, et täna midagi öelda, tuleb ja ütleb seda. Kõik. Aga ma loodan, et küladeks ei saa Stenbocki maja, kui toob peab võiks. Hendi kvalifitseerub küla. Aitäh! Heli Kennakas siis Pärnumaa piirkonna juhtus. Head erakonnakaaslased ja külalised. Tervitan teid siis Pärnumaa piirkonna poolt. Meil on Pärnumaa umbes 60 liiget, kelles siis igakuiselt koosolekutele jõuab kohale umbes 20 inimest. Nii et ma arvan, et öelda, et meil on suht aktiivne osanud. Ja Riigikogu valimistel me küll Pärnumaalt ühtegi kohtega Riigikogu liiget ei saanud, kuid me tunneme, et meid võetakse jätkuvalt vastu väga positiivselt. Inimeste ootused meil on suured ja meil räägitakse ja meil arvestatakse. Sellegi poolest me tunneme ennast natukene ka ebakindlalt ja segaduses. Kui aus olla need teemad, mida ma tahan uuesti üles tõstatada, on siin täna juba kõik ette loetud, kõik läbi räägitud. Aga ma räägin vist uuesti, kuna need on meie piirkonna mured. Need on teemad, mis meid seal piirkonnas tööd ees puudutavad. Me oleme viimasel ajal hästi palju energiat kulutanud vormi peale. Selle peale, et meid sarnaneks teiste erakondadega. Et me vormiliselt oleks erinevad ja me kardame tohutult iga väikest liigutust, mis on teistega sarnane. Ma tunnen, et sellel on natuke liiga palju tähelepanu näid selles mõttes, et poliitikat teevad inimesed. Mina, sina, iga üks meie käest. Meie erakond ja see poliitika, mis seal välja tuleb, on meist iga ühe nägu, mitte selle nägu, kuidas me oma esinduskogu nimetame. Nii et me kardaks siis välist sarnanemist ja nime poolest sarnanemist, kuni me mõtleme avatumalt ja teistmoodi. Ühtsed reeglid. Ühtsed reeglid puudul ja tegelik vabadus, ma arvan, et see pärsib tööd. Mõtleks te laste kasvatusega. Kasvatamatus ja vabakasvatus ei ole üks ja sama asi. Vabakasvatus on sama, et antakse ruumi mõtlemiseks võimalust areneda, antakse vahendi, millega tööd teha. Mitte ei jääta lihtsalt üksida, et kasvatus on omaette. Nii ka erakonnas. Me ei saa küll kõike lõpuni reguleerida, aga samas kui iga üks tegus on tegus tema tahab, siis mis on see erakonna ühte nägu ja see ühte joon, mida me ajame. Nii et päris nagu reeglite vabalt me elada konsulenti saa. Kommunikatsioonist on räägitud. Piirkonnas me tunneme väga, et erakonna sisene kommunikatsioon on oluline. Väga tore on iga nädalane erakonna nädalakiri, mis jõuab meie mailboksi. Aga milline on ikka liikumine nende inimesteni, kellel tule meie adressi? Kuidas saavad nemad oma info? Et ajalehel ja meedia, seal tuleb juba natukene kallutatud info, aga et otsa erakonnas tegelikult ja need inimesed ei saa mingit tagasisidet. Ja kui nad elavad ka keskusest, ütleme 40-50 km, ei jõua nad kõlati piirkonna koosolekule, kui seal ka piirkond peaks olema. Ja me peaks mõtlema selle kohendu kommunikatsioonide ära. Siis piirkonnad. Piirkonnad suurte erakondade jaoks tihti on olulised Riigikogu valimistele. Oleme teistsugused ja näitame, et piirkonnad on meie jaoks olulised ka valimiste välisele. Ja see sama juhatuse koosolekutel käimine. Et Tallinnas olles võib-olla see arugi, et tõesti kui palju peab Tartuli näiteks, aga võib-olla veel kaugemalt, kui ma isegi Pärnu on juba 100 kilometrit, üle 100 kilometrit. Et kui palju inimene on vaja nägema, et jõuda lihtsalt koosolekule. Siin oli juttu sellest, et infolistis arutamine ja Facebookis arutamine võib tekitada segadust, aga see on võimalus kõigil inimestel kaasa rääkida. Et võib-olla peaks mõtlema, kuidas me seal listis räägime. Et ei ole ainult Tallinnas kokku saamine ja see võimalus, et me saame ka kaasa rääkida. Skype ja kõik võimalused, kui tahta,
Ja mõelda sellele, et väljaspool Tallinna inimesed tahavad kaasa rääkida, siis seda on ju võimalik ka tehniliselt korraldada. Üks asja mõttekoda on ka need sama juhatuse koosolekudki. Kui meie hakkasime seadma üles juhatuse kandidaate, siis öeldigi selline lause, et võtame Tallinna inimesed, tal on hea koosolek meie. Aga kuidas see esindab piirkondi, kui me lasemegi Tallinna inimestel olla ainult juhatuses, kuna meil on hea koosolek meie. Et meil on nagu asja, mille peale me peaksime mõtlema. Nii et, erakonna töös osalemise võimalikus ei ole meie kui piirkondad esindajate asi, vaid see kogu erakonna asi, et piirkonnad oleks esindatud. Aitäh teile! Ainustra, Viljandi maa. Ainustra, siis Viljandi maa esindaja. Minna mitte teed umbes tünnilud. Ma kõigepealt võib-olla tervitus kõiki siin ja siis Viljandi piirkonna nimel. Ja juba väga palju piirkondades tule rääkida ei tahagi. Siin on juba väga palju ära räägitud. Väga palju probleeme on tõstatatud. Ja ma jätkan, et siin üle kordama. Et võib-olla mainiksin nii palju juurde, et selline erakonna juhtivorgani olemas olu piirkonnas. Mina näen näiteks seda, et see on oluline selle poolest, et kui ma võtan kätte ajale Sakala, mis on siis Viljandima leht, loen seda mingisugused päevakajalised teemasid, siis küsitakse kommentaare erakonna esindajad. Seal korduvad nimed Andel Läns, vanast harjumuses Tarn Loodus ja nii edasi. Meie poolt tegevagi. Et see on üks koht selline, mida aitaks võib-olla rohkem pilti pääseda ja hiljem ka pildis küsida. Piirkondade teemal võib-olla selles mõttes sõnumalt pilt. Tahaksin rääkida veel meie selle aasta telikampaaniatest, mis siis on juba ühesõttes käima läinud. Jätkuvad siin järgmise nädala vahetusel Mundi festil, kus me oleme väljas kolm päeva. Kaale tuvanud ka Alder Serkel ja ma loodan, et ka teie seal siin paljud leiavad aega tulla. Edasi on 13. juuni siis Rapla Meru, millega tegeleb meil laalaarvutlid. Ja nii nad jätkuvad siin läbi suve, et veel vähegi võimalik kuski kaas lõige, siis väga oleks väga õnnelik, kui oma inimesi seda võimalt palju näha. Ja ütleks veel maha ka siis selle aasta suve päeval toimuvad meil Tartuma tervise spordi keskuses. See on võib-olla rohkem tuntud kui Tartu maratoni finishipaik. Ja toimumisaeg oli siis 8.–9. august. Ja selle sinna registreerimise avame siis siin lähima vajale ja seda juba. Aitäh! Järgmiseks on Tartu Jõgevamaa esindaja Märk Mehta. Tuli jälle, jah. Mina sain väga selge signaali Jõgeva Tartuma esindaja juhatused, mis ma siin puudutama peaksin. Nuputasin, mis ma nuputasin, tekstima kokku panin. Ja kavatsen sellega mõnusalt ja loodetavasti soravalt teile selgeks teha. Et maapiirkonna esindaja on siis meie murekoht regionaalne olukord Eestis ja haldusreform. Olgu see sõna nii halku tähes, Jõgeva Tartuma leiab, et see teema vajab edasarendamist. Juba vaba isamaalise kodanik, kui vabaerakonnaks algatajatest, kui te mäletate, oli selle teema suurema keskkõnelejaid. Meie piirkon inimesed tunnevad tänu sellele muret, et tegelikult vabaerakond ei enne valimisi ega ka peale valimisi antud teemat täna väga suure kõlapinnaga leidnud kajastamist ei ole. Ometigi on see regionaalne ebavõrdsus mitte kuhugile ei ole juba kadunud. On tobe olukord, kus Piilissere vald, mis asub ka muideks Tartumaal ja Tallinna linn, peavad tänase seadusanduse järgi pakkuma sarnaseid teenuseid olema seadusemistes võrdsed võimekad oma elanikele. Teame kõik, et see pole ju nii.
Kurve on olnud isegi sellepärast, et kui elanikkonna vahe on meil tõesti kahe omavalitsuse võistes siis sadades erinev, siis kogus kahtusi tekitab pigem nende hakkamisaamine mõlema puhul. Tallinna puhul nähtub see olukorrast, kus ühele kitsale maalale on koondunud palju rahvaste raha ja selle juhid ei ole alati teinud just avalikusele arusaadavad otsuseid. Piirissaare puhul on aga vastupidi. Seal on küll vähe inimesi, seal on aga vähe raha, ühesõnaga pole midagi otsustada, pole midagi jagada. Täna on olukord, kus kohalik omavalitsuse ja riigivahelised suhted ja vastutus on jäetud täiesti segaseks. Palasega on patent, kuid seda, et nad mõlemad kuumad tuled ära tõsta ja uudest ümber paigutada, ei näi kellelgi ei karteedelekonnast ega ka muus otsustajate ringis tahet olema. Kohalikud omavalitsused on pigem ise vait ja riigijuhid naudivad valitsuses olukorda, kus viimased, ehk siis omavalitsused, on tehtud enda kuulekateks katsuse rahade ja saajateks ning parteipoliitiliste teenete ning kuulekuste järgi sõltuvaks pipatsiks. Kogu süsteem meie meelest vajab uut hingamist ja lähenemist, vanadest dogmadest lahti laskmist ning eeskujude võtmist mõjalt maailmast, eelkõige meie sõprade juures samast lähevalt kui Euroopast. Parimaid lahendusi, ehk tasuks kui mitte kaugelt otsida, Saksamaa on piisavalt edukas eeskujulik maa meile varem olnud ja tasuks ka antud valdkonnas teda ettepoole tõsta. Seane korraldus on jätnud piisavalt autonoomse otsustusõiguse kohapealsetele volikogudele, kui täidesaate või on koondatud mitme volikogu peal ühiseks. Meie väikeses Eesti riigis, kus paljud külad lisaks jäänud ning enamus maapiirkonna omavalitsuste võite elanikkonna vähenemise, investeeringute ja kompetentsi puuduses oleks selline lahendus mitut murekohta korraga lähendada. Jõgeva ja Tartuva vabakonna juhatuse ettepanekul teen siin samas koosolekul erinevalt eelpool jutust, et me peaksime moodustama toimkondi riigikogu toimkondade põhjal, siis kahetsusväärselt ei ole riigikogu pidanud regionaal- ja maaelu. Oluliseks on küll maaelu kovisel, mis teeb oli põllumajandust, on kanteks sinna kaks väljuvinevalt asja. Teen ettepaneku moodustada regionaal- ja haldusküsimustega tegelikult koimkond ning võtta tagasi erakonna initsiatiiv halduskorralduslike lähenduste leidmiseks. Sest pidage meeles, kui seda ei tee vaba ära, siis seda ei ole mitte keegi. Aitäh! Esindajana. Kõigepealt tahaks öelda seda, et me oleme leidnud väga olulise momenti, kus tähtis on see, et iga nüüd see osakond, mis igasse tekib, et nad eosaksid mõtlema, et ka esimesele kogule toosid nad oma selle piirkonna küsimuse probleemi. Et juba reaalselt saaks seal hakata mõtlema, kuhu komissioni see läheb või kuidas seda edasi suunata. Meie Lääne-Virumaa on praegu kaks esimest teemad, mida me tahaksime ise läbi edetada ja prossis läbi igasugus venejate käikude ka edasi viimad. Esimene on siis põhjavesi, ehk siis kuidas nüüd saada tagasi Eestisse alusaamus põhjavesi on maavara, sest praegu see on ühisüve ja see on suur käik kohta, kus meie põhjavesi võib olla müüdud ükskõik millised maailm, ehk siis sellest pikmalt võib rääkida millisemalt. Ja teine on siis momentil väga palju pereid on sattunud olukorda, kus nende kas põhis talu või põhis kodu hakkab olema nüüd laiendava polegooni siis maa-alal, kus ne tuleb kas lahkuda või 40 aastas mitu nädalat olla tolud vibratsiooni või siis nende paugutuse keskel. Ma olen päris mitu perekondega selle valitsalt sees. Ja võin teile öelda, et mõneldi on juba teemis üles öelnud ja nii edasi. Ehk siis, mis olen öelda, et regionaalprobleemid peavad jõudma üles ja mina mõttes mõttekoda ja kogu selle esituse mõte on ka see, et see, mis algpool tuleb, seega jõudselt jõud lõpuks ka sinna, kus kohast tuleksid mingisugusegi otsuselt, et parandada inimeste elu.
aga kogu siis selle viimase omavahel rääkimise ja mitte rääkimise pilt, mis mulle on nüüd ennast nüüd avaldanud, on see, et vanamoodi ei taha, väga paljud saavad sellest aru, aga uutmoodi ei oska. Kus siis põrkuvadki omavahel, kas siis need, kes tahavad, et kõik oleks vanamoodi, just kui, ja siis mingi seltskond, kes tahab, et teile paremaks, oleme eeskujuks, lähme edasi, arendame, anname joogu juurde. Ja ma olen täiesti kiitlad selles, et kui me kasutame samu mõttemodeleid, malle, mustreid ja loodame, et midagi muutub, siis kallid inimesed ei muutu. Tulemus on alati sama, kui kasutatakse täpselt samu meetmeid. See on kiitel märk sellest, et kui keegi nagu saad mudelid ja tahab edasi minna ja loodab, et tulemus on teissugune, siis kahjuks see on aja raiskamine. Kahjuks. Millesse me siis usume? Seltskapi istub täna siin, millesse me usume? Oma vabadusse? Anni, oma inimestesse. Sellesse, mis meil on kõige püha. Ja nüüd, kuidas me saame seda kõige hoida, kui me ei mõtle sellele suurele tulekule? Me ei oska mõelda põlvkonna üles. Meil kogu mõte mudel on rajatud ainult 4 aastaks. Või kui siis järgekord me saame teha niimoodi. Aga millal siis räägib oma vahel sellest, et see on kaugel, see on suurem, see on laiem. Kuidas me saame mõelda niimoodi, et meie lapsed ja lapselapsed oleks sellele uhked, et me teeme just niimoodi. Põlvkondade ülene mõtlemine, sellest algab see suur edasiminek. Ja vabadus on selle kohta öelda, kui vabadus on praeguses see, et iga inimene saab oma kodus vabalt lahkuda, siis see ei ole vabadus. Vabadus on siia jääda, siin kasvatada, olla, edasi aretada, nüüd laiendada seda sama kohta, kus oled. See on vabadus. Siin olla. Ja kui keegi midagi teeb üldse, enda sõltuvad selle nime, et inimene läheb ära, siis kahjuks peab selle inimese kohta ütlema otse välja. Ta ei ole selle pool, et see rahvas see riik kestaks. Kahjuks nad on selle vastu. Sest iga selline otsus, kui inimene läheb ära vabalt, siis see ei ole õige otsus. Ma usun, et tõlete on kirjalt nõus. Lähe ilma, suvenud. Mida meil jääb aima raa, palun siia, aga siin on veel jõudnud märkus, et aima raa esindus on aukoht, sa kommenteerisid selle. Võibolla Matti Saarelepas kommenteerida, mis on selle aukohtus ja ongi see avalus taga. Jah, tervist on enda, siis Saarelepid on väga teraatel ja meil oli üks eemaline incident, 12. mail on, mis tegelikult nii nagu lülitati üle, et Arju juhatuse liikmete poolt välja ja tehti tagaseleks otsuseks ole. Selle peale ma võtsin valitused ja astusin tagasi juhatusest ja piirkonna kardinaalatri ametikaalt juhtudest tähelepanu, et on probleem. Ja tegin ka vastava avalduse aukohtule, et me ei ole sellega nõus. Ja see on nagu minu protesti märk. Ma arvan, et ma käin sinna liieti. Minu mõnest saab seda olukorda lahendada ainult ausate sisevalimistega. Selles suhtes ma ei näe nagu selles mõttes volitusi antud hetkel antud juhatusel ja ainult haaval esimeseda välja piirkonda. Aitäh! Kommenteerid? No kommentaareks ma oska öelda, et meil oli juhatuse koosolekul osades 5 valitud juhatuse liites, 5 juhatuse liidet. Ja seal juhatuse koosolekul otsustati küsimuse üle, kas Harjumaa ja Raplamaa piirkonnad peaksid ühinema. Selle arutelu käigus Raplamaa piirkonna juht teatas, et tema omalt poolt võtab selle küsimuse maha, mille järel ühine otsus oli, et seda ühinemist see kord ei tule. Ja selle peale Martti Kaver, et astus juhatuses
välja, vaatas ennast, viidates sellele, et tal on katunud usaldus Harjuma juhatuse kahe liikmas. See oli see, mis toimus. Meie oli seda meelt, et kui viie liikmisest juhatusest neli juhatuse liikmed arvavad, et tuleb selliselt käituda ja üks juhatuse liige on teist meelt, siis pigem on tegemist mitte usalduse tagumisel või mille muuga, aga lihtsalt neli ühe üks otsus ei saa vastu. Miks, Matti, sa oled, et sellele ennast taandast teostu? Ma sooviksin siin kohal öelda, et hetkel on käsil meil eelregistreeritud sõnavõtlude koht, kus Aivar Haab on end siia registreerinud ja ta on Harjuma juhatuses liige. Ehk siis ma arvan, et tal on õigus ka oma sõna ära öelda. Tegelikult ma jääksin nüüd selle juurde, et kuna Matti Sarev pidas vajalikult selle küsimuse sellisel moel üles tõstatada, las siis see sõnavet jääb see kord tegemata. Ma arvan, et millegi uuega ma teid ei oska üllatada. Ja ootame siis selle aukohtu otsus ära, nii nagu meie erakonna vaasane on käitud. Meie igal juhul oleme nõus, mis igamesse aukohus otsustab. Aitäh! Aitäh!